E to'atolu ni ali iwa tau fia nei e leo e whaatari le aso e tūla i le whaamasinonga, ona le umi o whala au whaasaina. O i lātou umanei na maua i se oso whainga leo, ina wali poti atu e nisi o le atunuu. E tolu tasi le matua o se ali ina tau fia mai e leo, mai se whale maututongi e tula ele. Na oso whai e leo le ano fuanga mamawaini paipa e ula i le whala au whaasaina o le aisa, o pautala anu papae o lo masalumia o aisa. Na mafuono o leo i tula ele, ono o se wala au mo se sosoani se whaafita auli, i le wao le ali i malona ainga. Peta i tau nu atu leo, mamawai fuala au whaasaina. O leo tau fie tolu se futasi tau sanga, mai le afio anga o fasto ta mawhale a siu. E to olua nisi o lo tau fie fo ina wa mawai lo na whale i ala fua, la au whaasaina al maruana, o paipa e ula i le fuala au whaasaina o le aisa. E wha aisa e tusale mamafa ma le wha kalama, tupe manipulu whana na maua mai i le whale. E tolu se tolu tau sanga le matua le ali i mai sina monga mawai moso, ma le ali i tolu se walu tau sanga mai si uniu ma la fua, leo tau fia nei e leo. Na whapea foi ona whaatau nu se suesu e le marketi funga lei, ina wolongo ina nisi tangata whaatau o loe le marketi leo, e tu sai mase ali o lo tu leila au whaasaina o le marijuana.